Bafe corot tiníyan kobul goijjé. Allah formadde Kuran pakot, فلما أسلما. Fua zor háibolla, bafe zor hái dibolla, dunúzon zettó redi ói giyé goi, dunúzon manoiya ói giyé goi, fua ki háibolla? Zor háibolla, bafe zor hái dibolla toiyar óiye. مقید ہوئے امر سبحان کی، یہ دونوں راضی وہ قربان کی۔ Yé hé fut, ínoré hoó de fua. سر کو رکھ دینے کا نیچے تیغ کے، لطف اس کا پوچھے اسماعیل سے۔ Toluwaror tole holla gola diyar maze ki laf asé, ín Ismail alaihissalamottu fusár loi. Aijja añárar fuainzíaindóre maa bafe ehón hotá hoilé no dórodde fuainzíaindóre. Ar beci lamba ói zaibo bái. Bái ó, bafe zor hái dibolla, fua zor háibolla toiyar óiye. Fuaye ze corot diyé, corot mutabek fuare neçaiyé, suri dár gorí dárái marer fus. Hé tunot Allah zate pak Robbul Alomine Jibril alaihissalamore ordar gorí, Jibrile ehónor bútore dumba uggúa loi jonnotottú foóñsai. Hondú ze? Dumba óile sóol, sóolor dóil januar. Ismailore neelai sóolore zorai diyé. وناديناه أن يا إبراهيم. Allah hoódde, añár Ibrahimore dhak maillam, قد صدقت الرؤيا. Ó Ibrahim, tor fuabore tui asá gorí daiyos. Tor fuare zorai to neçaiyos mani zorai felaiyos, thík né bethík? Nizor fua Ismailore zorai dibolla logil de yíanore Allattú gom lagi. Kiyamot e foijjonto zedún musolman duniyair maze aibo, beggúnolla Allah zate pake kurbanor ekkán Ibrahimor torika batai diye. Subhanallah. Buzá faijjí né no buzá? Etolla sáhaba keram ókkole fusár loiye, "Ya Rasulallah, ma hadihil adahi, ya Rasulallah? Ya Rasulallah, kurbani hoóde ín ki?" Rosule formatte, "Sunnatu abikum Ibrahim aláihis salam." Hoóde tuáñrar baf Ibrahimor sunnot. Tuáñrar baf kiyór sunnot? Dekó na de, Ibrahim aláihis salame haré zorai dile? Ei sunnot yían. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, añárálla ki asé de eçé? Ibrahim aláihis salame na fua zor goráiye, añára ki goittám?" Rosule formatte, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra ze januaroré córiyote ejazot de, ei januar ín zoraiyó de óile, januar ínor gaar maze zedún keñc asé, foittó keñcor maze ekkán ekkán neki faiba." Subhanallah. Ekkán keñcor maze ekkán ekkán ki? Neki faiba. E hukumote sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Qalu fassufu ya Rasulallah." Ya Rasulallah, bera sóol keén óibo? Bera sóolottú keñc beci no na? Sawa. Bera sóol no sino? Ó ma, oná no matiba? Bera sóol keén óibo? Rosule formatte, bera sóolor gaar maze zedún keñc asé, foittó keñcor bodola bodola ekkán ekkán neki faiba. Alhamdulillah. Ismail aláihis salam loi Ibrahim aláihis salam górot aái maaré gosái di. Ma Hajara loi fua Ismail loi roiyé ar dhoóñr óiye. Onorá yá, main añí hotá yián hoiyúm de, yá mon raikkó de, yá hoiddé hotá yián. Ere ma Hájara de fua Ismailottú ega loiyóre manúic ól ki boiccé hoiyé? Mató na ze? Fara boiccé hoiyé no boiyé? Fara boiccé no hoiyé? Ismail alaihissalam dhoóñr óiyer ar, kintu maiyafua uggúa biya goijjé. Kintu maiyafua uggúa ki goijjé ze? Biya gorí miyabibi zindigi gorér. Ibrahim alaihissalam ketta kenná eçe aiyó hoiddúa? Buijjó né ze? Górot aiccé de eçe, sadde Ismail alaihissalamoré lon no fa, fuaré lon no fa. Góror maze bou asé. Bouwe Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalamor baf de yían no siné. Buzái no fari fella zonra. Iín Buhári Córifor rewayot. Futi no ze, Google no, TikTok no. Ibrahim alaihissalatu wassalam górot aiccé ar salam talam diyóre fusár lodde, "E góror manúic asé né?" hoiyé. Ar nái ze, hone hoódde? Bou, haré hoódde na? Hañlake hoódde siné né? No siné. Na, eggúa manúic eriya. Ó górolla nái. Hoçé giyé? Ói cíyar goittó giyé. Accá, ibá cíyar goittó gilé giyé ri, tuáñra keéngorí solor? Hattú solodde. Bou hoódde keéngorí solor, laánoti kuñri miçá no hár. Jañça furunor bari. Eén beça eggúa keén ham goillám. Azi no háile beinna sida, beinna háile naframani zar. Ettór maze Ibrahim alaihissalam zaibar cómot bouwore hoódde, "Ó maiyafua, tuáñr góror maze eggúa eilla eilla manúic accíl buli hoiyó. Manúic ibá, ki hoódde? Manúic ibáye tuáñr wife, tuáñr cami, husband ailé hoibá de, eilla eilla eggúa manúic accíl, manúic ibáye zaibar cómot ki hoiyé hoi faro ni?" E hotá hoi diyo ya. Góror sugót yián beci hóraf óiye, sugóttan ekkána bodoli felaito hoiyé. Ki hóraf óiye de bóle de? Sugót kore no sino? Añí zine sugót. Tuáñra no matiba. Uottú de diyan, lamattú de diyan. Uottú de diyan, añí zi. Lamattú ure diyan, ore de sugót. Iín no sino ba. Sugót yián ki gorí felaito hoiyó? E hoi Ibrahim alaihissalam giyé. Aijja Ismail alaihissalam cíyar gorí no aiccé né? Aiccé ar bouwe hoódde, "Eilla eggúa burá manúic accíl, dari tari beci cúndor, furaiya sak dari, burá manúic eggúa accíl, ibá tuáñr talac goijjé, tuñí cíyar goittó giyé hoiyóre zaibar cómot hoódde, góror sugóttan bóle beci hóraf óiye, ekká bodoli felaito hoiyé." Ismail alaihissalame hoódde, "Ó bibi, burá manúic accíl de ibá honnúa hoi far né, ibá tor óur añár baf. Ibá añár baf. Sugót bodoli felaito hoiyé de honnúa hoi far né, sugót hoiyé de tore hoiyé de. Tui ki hoiyós babare?" Hoódde, "Keéngorí solor fusár loiyóre añára beci dukkót hoiyé de." Hé, nacúkuri goijjós de Allar, naformani goijjós de, tolla sugót hoiyé de, tore hoiyé de, tore sári felaito hoiyé de, za, tore tin talak. Uggúa mesal añárar decór loi uruf loi hoilam duri, tore sári felai zagói. Maiyafuaindóre sugót hoiyé de añzi no, mone raikkó ze, añzi hoó diba uore táa de, sugót hoó diba ga? Maiyafua hát tole. Mato na ze? Morotfuar tole. Híya ka? Hoiya zamana. Ki zamana? Hoiya hoçé dóre? Kérot né gasót? Onora enke no mato? Hoiya hoçé dóre de? Gasót dóre de. Hoiya cóñço uwa uore né náki dhoóñr uwa uore? Dhoóñr uwa ka? Tole. Maiyafua dhoóñr né morotfua dhoóñr? Morotfua dhoóñr. No buzó? Iya, dhoóñr uwa tole hoiyar dhoil, cóñço uwa uore. Maiyafua uore uçí boi táikke. Morotfua muá suit óiye fozoror. Nomaz fori fozail tozail fúnire, talim tulim fúnire, ekká hoóde ecarak fori zaiyum diri, emkó boiccé besara muthé. Undi gottú kol maijjé 534070. Hé! Tui hoçé kiyá? Hone hoódde na. Kiyá? Ide zaiyóre hoódde kene de? Ken mara de? Hé mosjidot ki? Allah billah, zamanar beçain inore lestai to alus goi faittú ya. Hoódde, Trinadi cirgin bát, wadi cirgin salon. Horiyar gin sobzi, fuain fonnattu aili dis, añí zair goi. Hoçé zar goi de? Namate. Tóile maiyafua dhoóñr óiye náki morotfua dhoóñr óiye? Maiyafua sóger né añzi? Ibrahim aláihis salam sógot óiye náki añzi óiye? Yar tuga añzi ói giyói. Sári félaiye. Ar hoto din bade Ibrahim, Ismail aláihis salam biya ar uggwá goijjé. Biya íba gorónor fore Ibrahim aláihis salam abbar aiccé. Aiccé de din hoóde Ismail aláihis salam górot nái. Bouwore hoódde, tuáñr góror manúic hoçé? Hoóde cíyari giyé. Tuáñra keén asó? Bouwe hoódde, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah añára beci cúndor salar. Cántit asó? Hoó, beci cántit. Naformani goijjé né cúkuriya goijjé? Ettún maze Ibrahim aláihis salam hoódde, ó bibi, tuáñr wife aile uggwá salam hoiyó. Endilla uggwá manúic accíl, íbaye sai siti bekkúa zaibar cómot góror sugut bóle beci cúndor laiggé buli hoiyó, sugut yián no bodolto hoiyó, sugut beci zolzolar buli hoiyó. Ibrahim aláihis salam zaigói bade Ismail aláihis salam aijja no aiccé. Bouwe duñri neeli hoódde, aijja ham óiye, eilla no cúndoijja manúic uggwá accíl de, sakdari furaiya aram ó. Íba tuáñre tuaiyé, salam talam diyé, aññí tuñí nái buli hoiyé, ar keéngorí solor fusár loiyé aññí, añáttu keéngorí solor fusár loiyé aññí, Allar cúkur adai goijjí, alhamdulillah, Allah salaré hoiyé. Te zaibar cómot hoódde sugut bóle beci zolzolar, yián táile gúm óibo hoór, kessú buzí no fari, yián raáit hoór. Ismail aláihis salam hoódde, ó bibi, ze bura manúic accíl salam diyé, íba añár abba. Íba añár ki? Abba. Abba. Sugut zolzolar óiye de, toré óiye de, tui Húdar cúkuriya adai goijjós de, naformani no gorós de. Sugut zolzolar óiye de, toré raáit óiye de, toré no saitto óiye de. Thík né? Thík. Hotá yiánottú buzá zadde, naforman bibi sári féla foribó. Húdar cúkur adai no goré de, Húdar gulami no goré de. No buzó Allah de, Allar gulami no goré de, Allar nacúkuri goré de bibi íba nekkar bondar nekam maze tái faribó né? Etolla añárar maa boin ókkolottú kiyal gora foribó de, sugut zolzola foribó, sugut fuñçe tuñçe tái no faribó, bodoli féla de dure no táa foribó. Zolzolaite keén gora foribó? Húdar mato na ze. Allar ki gora foribó de? Cúkuriya goille Allah ki dibo de? Mato na ze. Barai dibo. Allah añárare buzí amol goríbolla toufik ata goruk. Tóile kurbani hontú aiccé de buzí faijjó né báiyain, baiththá gorí? No mate. Kurbani hontú aiccé de buzí faijjó né ze? Ibrahim aláihis salame nizor fua Ismailore ki dile? Yiánor sunnot añára foijjonto aái foóñiccé de. Yiánore hoó de kurbani. Accá, ei ze kurbani hattú gora foribó? Kurbani, zakat, fitra, tinnán jinis asé añárar decót. E tiníyan ek dhoilla. Albotta ekkána gorí forók asé, kiyá hoilé, zakat hodin añára bosór fura foré. Kurbani edde fitrar maze ki fura no foribó? Mato na ze. Bosór idor din beinna, ruzar idor din beinna, kurbanir idor din beinna, cáro bonno tula rufa kini fare de. E duún sombotti zattú táke, hájot asoliya baade. zoruri asbab, góror sazo saman, háibolla, fíbolla lade, ín baade ze maiyafua morotfuattú cáro bonno tular ufa kini fare de dun sombol táke, Idor din biyáne manúicottú kurban gorá foribó. Cáro bonno tular ufar maze 1 lak hoto házar tiya aiyér hoilé falla ya. Bangla tiya hísab goillé. E dun tiyar sombol zattú táke manúicottú ki gorá foribó ze? Añí hotá buzái no fari bála, zonra baittá fori. Hoó de añáttu tiya nái. Cúna asé 10 tigel. Kurban gorá foribó né? Mató na ze? Foribó. Cúna yó nái, tiya yó nái. Añáttu mobail duwá asé de, uggúa iPhone 2,80,000 tiya. Ar uggúa asé de Samsung 1,20,000 tiya. Mobailore hájot asól yá dóribo né? Mató. Dóribo né? No dóribo. Mobail gura gún dóribo de hájot asól yá. Hotá hoité zurur cáraite ki gún loi zagói? Gura gún loi zagói. Ki gún no laibo? Dhoóñr mobail zodi lak 2 lak tiya tar dóile kurban gorá foribó. Dhoóñr mobail lak 2 lak tiya táile dó kurban gorá foribó. Buzái faijjí né, hono buzé? Yar fore ín tuáñra ki goródde? Ei zaba, waz furai di. Idor din biyáne cáro bonno tular rufa kini fare de dun sombot, zoruri saman baade zattú tákibo, zinor óibo goi. Añí zattú ki gorá foribó? Kurban gorá foribó. Yar fore kurbani ki goriba? Kurbani sóol gori fariba, goru gori fariba, muic gori fariba. Kura háñsor kurbani nái. Hoódde, rata kura háñttua dile ek borat hoódde ze. Rata kura háñttua dile ek borat no óibo. Sóol uggúa ek borat, goru uggúa ma hát borat. Háto zon mili kurban goródde de, ekzon zodi eén hoi kurban goré, keén goittám, bazi añáttu honó kurban foroz óiye de noó. Maincór fuainde kurban goríyore gussa háibo, añár gúne saái táibo né? Háibolla hoi ki gorídde? Na, ta gom foli yan ta lelum pobbi. Ekzonor kurbanir dara tuáñr ar háto sóborat bekkún borbad zaibo. Etolla kurbani bái o dustó, halesan liwajhillah, hare goríbolla? Allar razi goríbolla kurban gorá foribó. Kurban goille ekkán kecor bodola mai ki óiye ze? Ekkán neki. Zedún kec asé, eto duniyar manúic hodún asé, gonódde uggúa gai gorur kec hodún asé, onikka gorí fari. Kompiutar mari. Etolla hát borat kurban goríba de re, eklasor sáte goríba. Yar fore oinno mosala ziín asé, iín onora imam sáb tarattú doriyafto goríyore soliba. Buijjó né ze? Ekkán hotá mone raikba de, kurbani gusto zodi górot manúic hóiya beci táke, sodka diya no fore. Kintu kurban goijjé de háibolla náki Allah razi goríbolla? Te dhene banor gúnore dile ekka sowab beci. Allah more onore ze hotá hoiyí fúnni mutabek amol goríbolla toufik ata formouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkún ekka durud shorif fora zai, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.